hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux mbuo yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc, dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv Ging-Sou nyei waac yiem dienx taaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, jiex daaih yietc norm leiz-baaix se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh yaac sienx gorngv Tin-Hungh nyei baengh orn, Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo mouz laanh mienh yaac caux mbuo dongh yiemc dorh mbuo, goux mbuo, gunv jienv mbuo maaih Ziouv nyei baengh orn. Ih hnoi bun mbuo aengx nzuonx daaih duqv maaih qangx caux jienv yiem naaiv wuov muangx Ging-Sou nyei waac yiem naaiv dienx taaih orqc. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo oix mangc yiem Gaa^laa^tie 6 zaang, yiem 6 yiemc mingh taux 10 yiemc. Gaa^laa^tie 6 zaang, yiem 6 mingh taux 10 yiemc. Ih hnoi nyei zunh doz waac nyei hoc-dauh se gorngv taux Giduc mienh nyei gong-bou, Giduc mienh nyei gong-bou, fai jiu-baang nyei gong-bou yaac duqv nyei orqc. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh oix mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, yaac Tin-Hungh njaaux camv nyungc nyei bun mbuo sienx Ziouv nyei mienh hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Gaa^laa^tie 6 zaang yiem 6 jiez gorn mingh taux 10 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, gunv koi daaih caux jienv mangc orqc. Mv baac se gorngv maiv maaih mbienc nor, gunv longc hnyouv muangx. Gaa^laa^tie 6 zaang 6 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Haaix dauh duqv mienh njaaux Giduc nyei doz, ninh maaih nyei nyungc-nyungc longx nyei ga'naaiv oix zuqc bun njaaux ninh wuov dauh duqv juangc jienv longc. Maiv dungx nduov ganh. Maiv maaih haaix dauh haih nduov duqv Tin-Hungh. Mienh zuangx haaix nyungc ziouc siou duqv wuov nyungc. Se gorngv mienh sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux, se hnangv zuangx nyim njiec ndau nor, siou daaih nyei se bun ninh zuqc daic. Mv baac mienh ei Singx Lingh zuangx, Singx Lingh ziouc bun ninh siou daaih nyei se yietc liuz nyei maengc. Zoux kuv sic maiv dungx hnyouv namx. Se gorngv mbuo maiv tuix nor, taux ziangh hoc mbuo ziouc maaih siou-sengh. Hnangv naaic, haaix zanc maaih qangx mbuo oix zuqc zoux kuv sic tengx zuangx mienh. Lengc jeiv nyei oix zuqc tengx weic sienx Yesu benx yietc biauv mienh wuov deix. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Yie mbuo laengz zingh nyei Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo taaih meih, ceng meih, zaangc meih, weic zuqc meih ziepc zuoqv hnamv mienh. Meih nyei hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Meih maaih njang-laangc puix duqv yie mbuo ceng. O Ziouv Tin-Hungh aac, ih hnoi yie mbuo gueic njiec meih nyei nza'hmien, ceng meih, zaangc meih, yaac koi yie mbuo nyei hnyouv, bun Ziouv nyei Ging-Sou bieqc taux yie mbuo nyei hnyouv, bun Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv caux yie mbuo gorngv waac. Ziouv aah, tov meih njaaux yaac dorh yie mbuo oc, bun yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo oix zuqc zoux nyei gong-bou se hnangv haaix. Yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Ih hnoi tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie mbuo ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc, haih dorh daaih longc, haih ceix mbuo nyei lingh wuonh sienx fim wuonv jienv faaux. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh gunv jienv yie nyei mbietc, yie nyei nzuih, joux-joux waac gorngv cuotv taan cuotv daaih benx Ziouv nyei zien leiz, bun mienh muoz-doic duqv bieqc hnyouv muangx liuz hungh hec bieqc hnyouv, haih dorh daaih longc yiem ninh mbuo nyei sienx fim, yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc hlo faaux nyei jauv. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih oc. Tov meih gunv yaac dorh yie mbuo yiem ih hnoi naaiv, naaiv norm ziangh hoc dongh yie mbuo oix hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac, bun yie mbuo bieqc hnyouv mengh baeqc, yaac haih ndo wuov dorh daaih longc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic, mbuo taux naaiv norm dorngx dongh longc jienv haic nyei yietc yiemc Ging-Sou, benx yietc douc Ging-Sou dongh maaih ziex nzunc mbuo maiv nangc duqv gorngv taux, fai lengc jeiv zoux fin-saeng yiem jiu-baang maiv nangc oix zunh doz fai nzengc camv mbuo simv maiv nangc gorngv taux. Weic zuqc se gorngv mbuo gorngv fai zunh naaiv deix Ging-Sou nyei waac, haiz hnangv jangx gorngv weic ganh, oix gorngv daaih fai zunh daaih weic bun mienh ndau wuov fongc horc bun fin-saeng. Weic naaiv camv dauh fin-saeng zoux fin-saeng maiv nangc longc naaiv yiemc Ging-Sou zunh doz, weic maiv oix bun ndau wuov bieqc hnyouv dorngc gorngv fin-saeng maaih hnyouv fai hnamv nyaanh fai hnamv oix bun ganh dauh fongc horc. Weic naaiv cingx daaih camv dauh fin-saeng simv nqoi maiv nangc oix fai maiv nangc duqv gorngv taux. Lauh lauh duqv gorngv taux nzunc hnangv. Fih hnangv nyei ih hnoi mbuo maiv haih simv naaiv douc Ging-Sou. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo borqv jienv njaaux jienv daaih, hoqc jienv daaih taux naaiv. Naaiv benx yietc douc Ging-Sou longc jienv haic nyei, dongh yie yaac fih hnangv nyei oix zuqc gorngv ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac gorngv. Maiv gunv yie zoux fin-saeng yiem jiu-baang, naaiv se Ging-Sou nyei waac dongh njaaux taux Giduc mienh oix zuqc hnangv haaix nor liuc leiz Tin-Hungh nyei gong yiem jiu-baang. Lengc jeiv se maiv bungx ndortv taux njaaux leiz nyei fin-saeng fai zoux fin-saeng dorh jiu-baang nyei mienh. Oix zuqc hnangv haaix nor maaih buonc tengx ndaam-dorng ninh mbuo nyanc hopv nyei jauv fai ninh mbuo nyei ziangh maengc, dongh ninh mbuo fu-sux Tin-Hungh yiem jiu-baang. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Ging-Sou nyei waac dongh mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv yiem ih hnoi nyei ziangh hoc. Tov Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh tengx dorh bun mbuo bieqc hnyouv. Maiv dungx bun mbuo bieqc hnyouv dorngc gorngv jiem en fin-saeng zunh doz naaiv deix Ging-Sou nyei waac liuz, oix bun jiu-baang mienh fongc horc nyaanh camv faaux, fai oix bun mienh hnamv taux fin-saeng gauh camv faaux. Maiv zeiz naaiv norm eix leiz, mienh muoz-doic. Naaiv se Tin-Hungh nyei Ging-Sou. Naaiv se Ging-Sou nyei waac gorngv taux Giduc mienh horpc zuqc zoux nyei gong-bou, dongh mbuo horpc zuqc zoux nyei dorngx, maiv horpc zuqc guangc. Se gorngv norm-norm jiu-baang ei jienv naaiv Ging-Sou nyei waac zoux, jiu-baang ziouc haih yungz duqv ganh. Jiu-baang ziouc maaih qaqv haih zoux Ziouv nyei gong, haih hiaangx jienv mingh. Fin-saeng cingx daaih haih maaih dauh dauh fin-saeng yiem mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang. Weic haaix diuc mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang maiv maaih fin-saeng dorh fai goux jiu-baang? Naaiv se benx yietc norm dorngx dongh jiu-baang maiv duqv zoux jiu-baang nyei gong-bou, fai zoux maiv taux daauh, zoux maiv taux mueiz. Weic naaiv ih hnoi tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx mbuo. Mbuo se hnamv yaac zaah mangc gaax, ih hnoi mbuo nyei jiu-baang fai mbuo yiem njiec nyei dorngx, mbuo nyei jiu-baang dongh mbuo mingh zoux leiz-baaix, mbuo funx benx mbuo nyei jiu-baang, yiem naaiv baamh gen mbuo duqv ziux naaiv yiemc Ging-Sou liuc leiz, ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou zoux nyei fai? Duqv zoux ei jienv mbuo nyei gong-bou dongh mbuo horpc zuqc zoux nyei fai? Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Da'yietv jiu-baang nyei gong-bou fai Giduc mienh nyei gong-bou se oix zuqc tengx fin-saeng fai njaaux Ging-Sou nyei mienh fai dorh jiu-baang nyei mienh. Yiem da'luoqc yiemc Ging-Sou gorngv, haaix dauh duqv mienh njaaux Giduc nyei doz, ninh maaih nyei nyungc-nyungc longx nyei ga'naaiv oix zuqc bun njaaux ninh wuov dauh duqv juangc jienv longc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ninh maaih nyei, maiv zeiz dongh ninh maiv maaih. Eix leiz maaih haaix nyungc eix leiz? Eix leiz se gorngv mbuo benx Giduc mienh, benx jiu-baang mienh, se gorngv mbuo maaih haaix nyungc dongh mbuo haih cuotv fim duqv, haih fongc horc weic Tin-Hungh nyei gong duqv, mbuo oix zuqc zoux hnyouv ndaauv fongc horc. Maiv zeiz dongh mbuo maiv maaih nyei, mv baac dongh mbuo maaih nyei, mbuo maaih qaqv nyei fai? Maaih. Hnangv naaic longc mbuo nyei qaqv caux jienv fin-saeng, caux jienv jiu-baang zoux Tin-Hungh nyei gong, fai mbuo maaih cong-mengh, fai mbuo maaih zinh nyaanh, longc mbuo maaih nyei zinh nyaanh fongc horc deix, mv zeiz fongc horc nzengc, mv baac fongc horc dongh mbuo maaih nyei, bun Tin-Hungh nyei gong. Hnangv naaic zoux cingx daaih haih hnangv nor benx yungz duqv ganh nyei jiu-baang. Jiu-baang cingx daaih haih henv jienv faaux, henv jienv faaux, haih zoux Ziouv nyei gong nqoi hiaangx jangv jienv mingh. Weic haaix diuc Baulo fin-saeng hnangv naaiv gorngv mbuox taux Gaa^laa^tie Saengv nyei zuangx jiu-baang? Maaih ziex norm jiu-baang dongh ninh mbuo hlo faaux duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv, maaih Tin-Hungh nyei gong-mienh mingh zunh kuv fienx njaaux dorh ninh mbuo. Weic naaiv taux ziangh hoc dongh ninh mbuo duqv zipv, ninh mbuo oix zuqc hoqc hiuv taux bun cuotv. Ninh mbuo zipv lingh wuonh nyei fuqv camv haic, dongh duqv zipv yiem Tin-Hungh daaih. Ninh mbuo horpc zuqc hnangv nor bun nzuonx Tin-Hungh, dongh ninh mbuo maaih nyei. Ninh mbuo zipv lingh wuonh nyei fuqv buangv nzengc yiem ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo zuqc bun nzuonx dongh ninh mbuo maaih nyei, weic njaaux nyei mienh duqv caux jienv longc. Eix leiz, jiu-baang dongh maaih fin-saeng, jiu-baang maiv horpc zuqc guangc jienv fin-saeng, maiv liuc leiz. Se gorngv hnangv naaic zoux, fin-saeng maiv haih caux mbuo yiem. Hnangv naaic zoux njaaux leiz fai dorh jiu-baang nyei mienh, ninh mbuo maiv haih guangc jienv ninh mbuo nyei hmuangv doic fai guangc jienv gong maiv zoux liuc leiz jiu-baang. Weic zuqc se gorngv zoux jiu-baang nyei mienh ninh mbuo fongc horc maengc bun Tin-Hungh, dorh jiu-baang bun cing ninh mbuo zuqc kaux bangc jiu-baang. Weic naaiv jiu-baang cingx daaih oix zuqc liuc leiz. Yie oix bun mbuo doqc norm dorngx. Baulo fin-saeng duqv gorngv mengh gauh muonc deix yiem naaiv Da'yietv Ko^lin^to 9 zaang 7 mingh taux 14 yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv. Baulo njaaux taux jiu-baang yiem Ko^lin^to oix zuqc hnangv haaix nor liuc leiz jiu-baang nyei ndo wuov fin-saeng. Da'yietv Ko^lin^to 9 zaang 7 yiemc hnangv naaiv gorngv, jiez gorn oc, Maaih haaix dauh zoux baeng oix zuqc cuotv ganh nyei bienh fuix. Maaih haaix dauh zoux huingx zuangx a'ngunc biouv yaac maiv duqv ninh ganh nyei biouv nyanc. Maaih haaix dauh yungz ba'gi yungh yaac maiv duqv hopv ninh ganh nyei yungh nyorx. Yie hnangv naaiv gorngv se maiv zeiz kungx ei baamh mienh nyei za'eix leiz-latc yaac fih hnangv nyei gorngv maiv zeiz. Mose nyei leiz fiev jienv gorngv, ngongh linh mbiauh nyei ziangh hoc maiv dungx douh ngongh nyei nzuih baengx. Hnangv naaic Tin-Hungh kungx nzauh ngongh fai? Tin-Hungh gorngv naaiv deix waac ninh maiv zeiz weic mbuo gorngv fai? Zeiz nyei. Naaiv se fiev jienv weic tengx mbuo. Laih lingh nyei mienh caux mborqv mbiauh nyei mienh maaih lamh hnamv oix duqv ninh mbuo zoux nyei buonc. Yie mbuo zunh kuv fienx hnangv zuangx Singx Lingh nyei nyim yiem meih mbuo nyei hnyouv nor. Wuov nyungc, yie mbuo yiem meih mbuo naaic siou nyei, mbuo qiemx longc nyei ga'naaiv, meih mbuo funx camv haic fai? Se gorngv ganh deix mienh maaih leiz heuc meih mbuo juang ninh mbuo, yie mbuo maiv zeiz gauh maaih leiz heuc meih mbuo juang yie mbuo fai? Mv baac naaiv nyungc leiz yie mbuo maiv longc jiex yietc nzunc. Daaux nzuonx yie mbuo siouc nyungc-nyungc kouv weic maiv bun haaix nyungc laanh Giduc nyei kuv fienx. Meih mbuo maiv hiuv duqv fai? Yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv zoux gong nyei mienh duqv wuov norm biauv nyei nyanc hopv. Yiem ziec-dorngh longc saeng-kuv ziec bun Tin-Hungh wuov deix sai mienh yaac duqv buonc wuov deix orv. Fih hnangv nyei, Ziouv yaac paaiv da'faanh zunh kuv fienx nyei mienh oix zuqc kaux kuv fienx yungz maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv za'gengh zien yaac mengh haic nyei. Baulo fin-saeng njaaux Ko^lin^to Zingh jiu-baang gorngv, beiv ziex nyungc, zoux baeng nyei mienh, ninh maiv zuqc cuotv bienh fuix. Zoux huingx nyei mienh, ninh yaac duqv a'ngunc huingx nyei biouv nyanc. Yungz ba'gi yungh yaac duqv hopv ba'gi yungh nyorx nyei wuom nyei nyorx. Hnangv naaic, ngongh linh mbiauh yietc zungv duqv nyanc mbiauh. Weic haaix diuc fin-saeng zoux Tin-Hungh nyei gong yiem jiu-baang liuz, jiu-baang maiv tengx fai tengx yaac haiz korv-fiqv, tengx yaac haiz maiv buangv hnyouv bun, maiv hnangv buangv hnyouv tengx fin-saeng? Hnangv naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Weic haaix diuc hnangv naaic hnamv? Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic haaix diuc mbuo sienx Ziouv nyei Giduc mienh maiv maaih hnyouv hnamv taux naaiv kang gong? O hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh tengx meih tengx yie, bun mbuo tiuv mbuo hnamv nyei jauv, bun mbuo hoqc hiuv taux hnangv haaix nor haih ceix Tin-Hungh nyei jiu-baang, hnangv haaix nor haih bun Tin-Hungh nyei gong mienh nqoi hiaangx, Tin-Hungh nyei gong nqoi hiaangx jangv jienv mingh. Weic haaix diuc mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang maiv maaih fin-saeng? Weic zuqc mbuo Iu-Mienh, Giduc mienh maiv hnamv taux naaiv kang gong ni, cingx daaih bun mbuo maiv maaih mienh haih zoux fin-saeng, haih dorh Ging-Sou, haih zoux fin-saeng njaaux Ging-Sou yiem jiu-baang, weic zuqc maiv maaih jiu-baang mienh tengx dengv. Fin-saeng zungv oix zuqc nzou jiu-baang, fin-saeng zungv oix zuqc cuotv zinh cuotv nyaanh. Hnangv naaic, hnangv haaix nor haih yiem duqv? Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov Tin-Hungh tengx mbuo. Ging-Sou nyei waac, Gaa^laa^tie 6 zaang 6 yiemc, njaaux mbuo taux oix zuqc hnangv haaix nor liuc leiz, oix zuqc hnangv haaix nor tengx Tin-Hungh nyei gong-mienh. Weic naaiv tov Ziouv tengx mbuo Iu-Mienh jiu-baang jiez gorn yungz ganh, jiez gorn hnamv cuotv hnangv haaix nor haih tengx duqv fin-saeng fai dongh zunh kuv fienx nyei mienh, fai dongh ninh mbuo tengx gouv maanc jiu-baang. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh maaih ziex norm jiu-baang benx nyungc zeiv, manc-manc jiez gorn hoqc hiuv tengx jienv fin-saeng, bun fin-saeng haih zoux duqv Tin-Hungh nyei gong nqoi hiaangx jangv jienv mingh. Naaiv se benx longx haic nyei nyungc zeiv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Giduc mienh nyei gong-bou da'yietv oix zuqc tengx fin-saeng. Da'nyeic oix zuqc zuangx longx nyei jauv. Yiem da'7 yiemc mingh taux da'8, maiv dungx nduov ganh, maiv dungx maaih haaix dauh haih nduov, maiv maaih haaix dauh haih nduov duqv Tin-Hungh. Mienh zuangx haaix nyungc ziouc siou duqv wuov nyungc. Da'8 yiemc, se gorngv mienh sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux, se hnangv zuangx nyim njiec ndau nor, siou daaih nyei se bun ninh zuqc daic. Mv baac mienh ei Singx Lingh zuangx, Singx Lingh ziouc bun ninh siou daaih nyei se yietc liuz nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, oix zuqc zuangx longx nyei jauv, zuangx Singx Lingh. Maiv maaih haaix dauh haih nduov duqv Tin-Hungh. Mienh zuangx haaix nyungc siou wuov nyungc. Hnangv naaic mbuo sienx Ziouv nyei mienh, Giduc mienh, oix zuqc hnangv haaix nor? Oix zuqc zuangx longx nyei ga'naaiv, zuangx longx nyei jauv. Ging-Sou gorngv, zuangx hnyouv hanc hnangv zuangx nyim nor, siou daaih se zuqc daic. Mv baac se gorngv ei Singx Lingh zuangx nor, siou daaih yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo yietc zungv, bun mbuo zuangx longx nyei jauv, zuangx Singx Lingh nyei biouv yiem mbuo nyei maengc, fai bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, zipv Singx Lingh, zipv Tin-Hungh nyei waac, zipv Ging-Sou nyei waac, zuangx jienv mbuo nyei maengc lingh wuonh nor, mbeux cuotv daaih, ziangh cuotv daaih benx Singx Lingh nyei gong, biouv se bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ei hnyouv hanc zoux se bun ninh zuqc daic. Ei Singx Lingh se yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv zuangx Giduc mienh, jiu-baang oix zuqc zuangx longx nyei jauv. Yietc nyungc longx nyei jauv se dongh zoux kuv sic nyei jauv, weic Tin-Hungh zoux nyei gong. Hnangv naaic mbuo hnamv taux ei jienv naaiv norm dorngx nyei gorn-ndoqv, se gorngv taux tengx jiex daaih nor leiz-baaix mbuo tov gorngv taux wuov dorh zoux dorngc nyei mienh nzuonx daaih zoux horpc. Naaiv se longx nyei jauv, dongh mbuo oix zuqc zoux. Laanh tengx laanh ndaam, dongh jiu-baang doic buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, mbuo tengx jienv ndaam nyei jauv, tengx korv-lienh nyei jauv, aengx tengx fin-saeng, bun ninh mbuo fin-saeng dongh njaaux jiu-baang, dorh jiu-baang, bun fin-saeng haih zoux Tin-Hungh nyei gong, haih dengv jienv fin-saeng zoux nyei gong. Naaiv se benx longx nyei jauv, haic se benx hnangv jangx mbuo hnangv haaix nor njiec buonv, hnangv jangx mbuo zuangx Singx Lingh, dongh Tin-Hungh dorh Singx Lingh nyei gong yiem jiu-baang, yiem mbuo nyei maengc, siou daaih yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv setv mueiz cingx daaih Ging-Sou gorngv, setv mueiz yiem da'9 taux da'10 yiemc se maiv dungx hnyouv namx. Naaiv deix jauv maiv dungx hnyouv namx. Naaic se longx nyei kuv sic dongh mbuo zoux nyei naaic maiv dungx hnyouv namx, oix zuqc borqv jienv zoux jienv mingh. Da'9 yiemc Ging-Sou gorngv zoux kuv sic maiv dungx hnyouv namx. Se gorngv mbuo maiv tuix nor, taux ziangh hoc mbuo ziouc maaih siou-sengh. Da'10 yiemc, hnangv naaic, haaix zanc maaih qangx mbuo oix zuqc zoux kuv sic tengx zuangx mienh. Lengc jeiv nyei oix zuqc tengx weic sienx Yesu benx yietc biauv mienh wuov deix. Lengc jeiv mbuo sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc tengx zoux kuv sic maiv daan jiu-baang mienh, yaac zoux kuv sic taux dongh mv sienx nyei mienh. Mv baac lengc jeiv se gorngv jiu-baang gu'nyuoz maaih oix zuqc tengx nyei jauv, mbuo oix zuqc tengx ndaangc, oix zuqc maaih hnyouv tengx, hietv hnyouv taux. Hnangv naaic zoux kuv sic maiv dungx hnyouv namx, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv taux ziangh hoc mbuo ziouc maaih siou-sengh. Taux ziangh hoc Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac ceix fuqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, hnangv mbuo zuangx nyim zuangx haaix nyungc ndiangx, mbuo mv zeiz zuangx ih hnoi njang hnoi siou, zuangx ih hnoi 5 hnyangx lungh ndiev fai 1 hnyangx nyei dorngx mbuo duqv siou. Zoux kuv sic, zoux Tin-Hungh nyei gong, zuangx longx nyei nyim, zuangx Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc, longc ziangh hoc duqv siou Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo yietc zungv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv Giduc mienh nyei gong-bou oix zuqc tengx fin-saeng, oix zuqc zuangx longx nyei jauv, oix zuqc maiv hnyouv namx zoux kuv sic. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Meih haiz hnyouv namx nyei fai dongh meih zoux kuv sic? Nzunc baav zoux kuv sic nyei mienh, fai mbuo zoux kuv sic nzunc baav mbuo haiz maaih ziangh hoc haiz hnyouv namx, weic zuqc mbuo haiz jangx zoux kuv sic mv baac mv maaih mienh buatc. Zoux kuv sic mv baac haiz jangx mbuo mv duqv haaix nyungc mienh ceng mbuo. Se gorngv mbuo hnamv naaic hnamv hnangv naaic bieqc hnyouv nor, mbuo bieqc hnyouv dorngc, weic zuqc mbuo bieqc hnyouv dorngc yaac funx dorngc. Mbuo funx gorngv se gorngv mbuo zoux kuv sic maaih mienh oix ceng mbuo, se gorngv mbuo zoux kuv sic nor ziouc duqv longx hnangv naaic. Se gorngv mbuo mv duqv ei mbuo hnamv nor, mbuo mv oix zoux. Hnangv naaic mbuo bieqc hnyouv dorngc, hnangv naaic mbuo funx dorngc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh tengx mbuo. Tov Ziouv tengx bun mbuo haih ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou, Se gorngv mbuo zuangx Iu-Mienh jiu-baang ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou zoux nor, sienx gorngv mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang haih yungz duqv ganh, maanc-maanc jiez gorn souv jiez sin duqv, haih maaih fin-saeng yiem norm-norm jiu-baang, fai zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh, maiv zuqc nzauh taux yungz maengc nyei jauv, weic zuqc Tin-Hungh ganh liuc leiz. Weic zuqc jiu-baang hnamv fin-saeng, jiu-baang oix tengx liuc leiz. Weic naaiv tov Ziouv ganh korv-lienh tengx bun mbuo haih ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou, bun mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang norm-norm jiu-baang haih benx dongh maaih henv nyei jiu-baang, maaih qaqv fai haih zoux kuv sic nyei jiu-baang. Tov Ziouv Tin-Hungh cengx bun naaiv deix Ging-Sou nyei waac bieqc taux mbuo nyei hnyouv yaac bun naaiv deix Ging-Sou nyei waac njiec nzungh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo longc diqv dien ziangh hoc ndaangc setv mueiz mbuo lomh nzoih daux gaux. Mbuo seix zaah mangc gaax mbuo ganh nyei ziangh maengc ei jienv naaiv deix Ging-Sou. Mbuo duqv zoux ei Tin-Hungh njaaux mbuo nyei fai yiem mbuo nyei maengc? Se gorngv mbuo zoux fin-saeng, mbuo duqv ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh fai? Se gorngv mbuo benx Giduc mienh, mbuo duqv zoux mbuo nyei gong-bou fai? Maaih buonc liuc leiz fin-saeng nyei fai? Mbuo ganh duqv zuangx longx nyei jauv nyei fai? Mbuo ei Singx Lingh fai mbuo ei hnyouv hanc zoux yiem mbuo nyei maengc? Ging-Sou mbuox mbuo, donv mbuo oix zuqc mbungh jienv, weic zuqc mbuo zuangx hnyouv hanc nyei jauv, mbuo duqv siou nyei se daic nyei jauv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo zuangx Singx Lingh yietc liuz nyei maengc. Tov Ziouv orn hnyouv, mv dungx bun yietc dauh hnyouv namx. Se gorngv ih hnoi meih hnyouv namx weic zoux kuv sic, ih hnoi aengx souv jiez sin daaih, weic zuqc taux ziangh hoc Tin-Hungh ganh oix ceix fuqv meih. Maiv gunv ih hnoi mienh mv buatc, fai ih hnoi maiv dauh ceng meih weic meih zoux nyei, mv baac Tin-Hungh hiuv duqv taux ziangh hoc mbuo ziouc maaih siou-seng. Taux ziangh hoc Tin-Hungh ganh oix ceix fuqv mbuo nyei maengc. Weic naaiv maiv dungx hnyouv namx. Zoux kuv sic maiv dungx hnyouv namx. Zunh kuv fienx maiv dungx hnyouv namx. Fu-sux Tin-Hungh maiv dungx hnyouv namx. Tengx mienh maiv dungx hnyouv namx. Mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei waac. Naaiv se Ziouv nyei zien leiz, tipv qaqv, tipv cong-mengh bun yie mbuo mouz laanh mienh maaih qaqv. O Ziouv aac, yie mbuo gengh leih go Tin-Hungh camv haic. Yie mbuo mv duqv zoux ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac. Dongh yie mbuo horpc zuqc zoux nyei gong-bou yie mbuo maiv duqv zoux. Dongh yie mbuo horpc zuqc ndau wuov zuangx nyei jauv, yie mbuo yaac mv duqv zuangx longx nyei jauv. Yie mbuo maaih camv nzunc hnyouv namx tuix bouc weic zoux kuv sic, weic fu-sux meih, weic ei Ging-Sou nyei waac zoux. Ih hnoi Ziouv aengx donv yie mbuo nyei hnyouv, aengx mbuox yie mbuo, aengx tipv qaqv yie mbuo, bun yie mbuo aengx haih fingv jiez daaih, haih souv jiez sin daaih, haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Ziouv aac, laengz zingh meih oc, dongh meih hnamv haic yie mbuo Iu-Mienh, oix buatc yie mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang haih yungz duqv ganh, oix buatc yie mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, norm-norm jiu-baang maaih zunh doz mienh, maaih fin-saeng goux mangc dorh jiu-baang. Oix buatc mbuo Iu-Mienh norm-norm jiu-baang nyei Giduc mienh duqv zoux ninh mbuo nyei gong-bou, ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv korv-lienh mbuo Iu-Mienh jiu-baang. Maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, lengc jeiv yie mbuo buatc taux yiem Janx-Taiv deic-bung nyei jiu-baang, qiemx zuqc gong-mienh camv haic, qiemx zuqc fin-saeng dorh jiu-baang. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh bun norm-norm jiu-baang haih fingv jiez daaih. Tov Ziouv tengx norm-norm jiu-baang duqv zoux ninh mbuo nyei gong-bou, dengv jienv fin-saeng, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, bun Ziouv nyei gong nqoi hiaangx jangv jienv mingh. O Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Yie mbuo laengz zingh meih. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Dingc hnoi mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv aengx hoqc hiuv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Baengh orn, Shalom. hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有香号，27，编码50000。